Tilandireni program inanso ya Gwede pompano pa Mibawa television lelo pa 30 July mchaka cha 2026. Mtsiku la lelo ndi bambo Steve Kondabanda tizukute agwedeze komanso kutanthauzira nkhani zosiyana-siyana takulandira. Ziko mwambiri. Moyo wabwino. Ndidaona chipani cha UTM. Adagula njinga moto kugulira supporter wa Omozi Lifo atadamuona ali wajinga kapalasa atayilemba njinga kapalasa zokhuza UTM atava t-shirt ya UTM and I think kuchipaniko njawala ndi anthu ena zidasangalatsa angulira mpasa Lifo chofonera chakuti zipanimu mumakhala masapota amakonda chipani ndi mtima wonse noti kuti afuna kupanga benefit kanthu koma kungochikonda chipanicho amene one mafuti so Jonathan yenera kwakoda fandomwe amateteza chipani amene amakonda chipani ndi mtima wonse ena adachikonda chipani ali nyamata mpaka na akula akalamba koma bizoti palibe chipani chomwe chimapangapo folo kunena kuti kodi tikaone munthu wathuja anali ku area yakutuja amakonda chipani chathu chicha anthu anayika chuma chawo nthawi yawo kukonda chipani chakelero akalamba koma bizoti kulibe amene akunyamuka chipani kuti tikaone nanja akhale kuti munthuyo ngoti ngosauka imagine kuli anthu akudwala ukongodwala ku chipani so chimakuiwala kuli khalidwe limenelo ku Malawi kuno kuti sakuonekera basa amene munthu anavulala kuvulala ku chipani koma bizoti chipani chamuiwala sichifunaso izi zili ku zipani zonse dziko muno tiyeni tidziko ndani anthuwo ndi mavotiwo ngati ali moyo ndi voti yanube sichifukwa chokuti akudwala ndi muntayi akakhumudwa ndi kuti sakhumudwa yekha ndi banja lake kalipo 7 ndi kuti ngati amasapota chipani cha 7 mwakuza mavoti 7 tiyeni tidzikonda ndani tikavotiwa kuti ku chipani wadwala tiyeni tikamoneni kuti munthu ukhala mmavuto wa chipani achipani osaoneka amazipanga amafuna kuzitepa koma kongoti wamwalira ndekaya achipani ndi maliro kaya duzi wachendo otani ndipo ngati kule anthu amafuna atamike pa maliro ndenda achipani koma munthu yakudwala sapabwera kusata koma na dahead wachipani ndeti kwenda kuti dzipaniko tisinthe tidzikondana tili bwinobwino komanso pa mavuto tidzionana mayi ujamapeta nthawi ya kampeni mudamusiya pati kodi nzimayi ujamapeta nthawi ya kampeni ichi ku DPP sonkhano lose tamakhala kupeta tikhumbe kuti mudamusiya pabwino osantaya ayi amene ajana ndojifera chipani madai hade nene umazoti awa ojifera chipani ena safuna ulodito komabe kaulemu kokha kena kake olongo nyemu kotera bwa mudzanja president a chipani umene ndi ulemerero wa moyo wake wonse adzasangalala salesa amakonda chipani kuti akakhale pa udindo kumokha mtima wake kuchikonda kuti anthu akonda chipani m'midzimo koma mavuto akagwera palibe lowa chipani mmodzi amabwera kudzaona zomwe zili zolakwika kwambiri koma muzizoti ngati ali moyo ndi voti yanube tifune tisafune voti yawo ndi makakonda munthu oti wamwalira voti yapita ndi kumaonesa ngati ndi mukuoneserano chikondi chake cha mtundu palibe chikondi pamenepo palibiretu bambo Steve Kondabanda tiyambe ndi nkhani yokhuza apolisi aitana anamiwa kodi tikubwerera ku police state ulamuliro wa polisi funso lomwe akufunsa anthu kunena kuti kodi Malawi afuna bwerere ku ulamuliro wa polisi kodi ukafunsa munthu nkulakwika kufunsa munthu ogwira ntchito mboma amene akulandira misonkho ya boma kodi ichi chikukhala bwanji pa zaka izi kudalibe koma tifuna tazoti lifestyle yanu pakati pa ikhale chonchi chifukwa timapeza izi nkulakwika atupere muluziso alemba pa tsamba lawo kukhuzana ndi achikalata chomwe atulusa bungwe la SIDED kuti mkulu wa bungweli Sylvester Namiwa apolisi adalembera message achichewa yokuti mubwere mawa hafutu ku CID muzaona nati ndachiwanda azakuperekezeni kwa inspector general yachichewa pa WhatsApp mafuna ibwere mchizungu apolisi adalemba official letter WhatsApp message yachichewa kwa Namiwa mubwere mawa kudera lero 2:30 ku CID muzonana ndi mkulu wa CID kumeneko kena zopese officer inspector general ndekalatayo ya Namiwa anena kuti aitanidwa ku area 30 likulu la polisi 2:30 kuti apite ku CID akaone mkulu wa kumeneko kena kaperekeze ku officer inspector general kalatayo yatero
so sitikudziwa kuti chenicheni ndi chani koma pakatipa a Sylvester Namiwa akhala akulankhula zinthu zosiyanasiyana kufunsa mafunso osiyanasiyana okhuza anthu amene amagwira ndalama za misonkho zomwe za inu ndine ndimakamba kale kuti munthu amene ali wandale si bwana wathu, ifeyo ndi bwana wake. Munthu amene ali mboma si bwana wathu, amene uja MP anu aja amaja sabwana abwana ndi inuyo ndamene mudayika ndamene mumalipira mukagula sopo ija muzoti mukumulipira MP wanuyo mukagula china chilichonse muzoti mukumulipira MP wanuyo mukumulipira nduna mukwalipira PS mukwalipira director ulendo fiwera kuyendera president ndi misonkho yanuyo misonkho yokha so iwo aja amene atumikire ife ndi mabwana iwo aja si mabwana ya so ifeyo amene tili mabwana kwafunsa ntchito athu aja kuti iwe tidakupasa ndalama iyi koma zikuoneka kuti apa sipadayende bwino si chinthu cholakwika kufunsidwa mafunso nde dziko lipo kuti saliyense angalankhule ena makhala mantha ena makhala alibe ndi kumakhala no amidia kumakhala ena mabungwe omwe si aboma omwe amamenyera ufulu wa ndeno Anamiwawo ndi bungwe limodzi lomwe lakhala likunena kuti iyayi apa tafotokozani amanena kuti tafotokozani kuti apa zikukhala bwanji eti munthu uja abwere anene kunena kuti izi adambochita kalekale ndi pakati palankhula zinthu zambiri zokhuza mmene zinthu zikukhalira mboma komanso nde tamva kuti ayitana kutiko ku polisi kumene kodi kuayitana ku polisi kumene nkokaopseza nkofuna kapena kungokambirana nawo timva zonse kuti zayenda motani koma zikutsatira pomwe nduna ina idalembaso kalata lodzera kwa loya wawo kuti Anamiwa atapepese chifukwa choti adafunsa kuti kodi mukumanga izi bwanji magalimoto awo mwagula bwanji mutipase lifestyle audit yanu kuti njotani zokutani ndawuza Anamiwa atapepese pasanathe maola 48 komanso achotsema omwe adalankhulawo kudzera pa press briefing yomwe adachita Anamiwa nde koma Anamiwa akuti ngakhale pakhale pressure ina iliyonse koma iwowo sasiya kufunsa adindo pa zomwe akuchita kuti azipanga zinthu zawo pambalambanda tili mu dziko la democracy ndakambakali wina lesa amagwira ntchito mboma wina samagwira ntchito mboma timamulipira ndife misonkho yathu amene uja si bwana ndife amene tikumulipirayo ndiye kumufunsa kuti ndalama yathu yomwe tinakupatsa ndi moyo wako umene ukukhala kapena izo wapeza bwanji kodi katanga yapo oyenda bwanji sikulakwika akuyenera kuti afotokozere kwa ifeyo mabwana akefe kunena kuti izi zinatere koma ngati munthu akufunsa kumafuna kuti tidzopsezana izozo ndi sizimakhala bwino mulamuliro wa democracy komanso zimayipitsa mbiri yachipani komanso mbiri yaboma fana tamata akuopa chani akudabwa chani akubisa chani akongeresiso ankapanga zomwezi so ankagwisaso ntchito polisi yomwe lero ali kuti mwaona adali mphamvu lero ali kuti tsono tisiye polisi igwire ntchito yake ifeso andale tikafunsidwa mafunso kapena mboma tiye tiyankheni mafunsowo chifukwa zimathandiza kuti mbiri yachipani mbiri yaboma ipite patsogolo kusiyana nkuopseza basi nkanake makhala izio imakhala imene ndicho bwino bambo Steve Kondwa Banda ad hoc committee yomwe kufufuza za ndege yomwe inapha wachiwiri wa mtsogoleri wa dziko lino wakale amene wandi Saulos Chilima ipitirira Friday lachisanu mawa lachisanu pasate wadi ya paja idayima kaye kafufu amene atapanga chigawo choyamba kukumana ndi akubanja kukumana ndi anzawo kukumana ndi anthu osiyanasiyana chifukwa choti parliament imakumana ndiyeno padali nkhani ina idadzatomphuka tsiku la kumapetopeto lomwe adayitana madala anzawo amalemu omwe adanena kuti inetu uthenga ndidauva tsiku lomwe ngozi idachitika ndipo madanifotokozerera ndi exact reso zomwe zidachitika tidazipezerera kuti zatere nde adatchula a John Nsonti kuti ndame adauza uthenga umene so a John Nsonti si munthu wamba wabe anali deputy army commander operations osati administration koma operations ndo pa ground kuti kodi operations ndo pa ground kuthamanga zinthu zikuyenda bwanji so anali wachiwiri kwa mkulu wa asilikali so iwowa ndi adokani ngwira
ndamataonekerera chisanu lino pa 31 ndi ayamba adokaningwirawo namanali national intelligence mkulu wa national intelligence service bungwe limene ndilaka zitape bungwe limeneli ndi lomwe limakhani information oti dziko limuchitika chani imene ipeze information moyenerera amene wanthu amadziwa kunena kuti pakuti pakuchitika chakuti pakuti pakutere ili ngati CIA ambiri mmaonera mafilimu a CIA kapena M6 amatika M16 ena mumaonera zokhuza FBI koma tinene kuti ya CIA makamaka ya CIA kapena KBG inake ili kujeni ku Russia uko akafukufuku ifeso tili nayo yathu tibati National Intelligence Service CIA yathu nemkulu wa CIA yathuyo akaonekera mawa kuti akafotokoze kuti kodi chidachitika nchani akudziwa pozotani adapanga gather information yotani akatero ono akabwera a John Sonti anthu maso alipa a John Sonti retired deputy army commander ameneyo ndomwe anthu akumiza kuti poto ayende bwanji abudula memo chichitike ndi chani chifukwa nangasi adatchula kuti information dayipeza kwawo awa dabata tuzenozi kuti iwo adachita khala bwanji zidayenda motani adapeza information yomotani ndipo omwe nonso titakhale kuti okay maso athu ali motere ndemawo azikuyamba thukoloko ma television tumaonetsa pa social media pa radio nde ndimene zilili ikatero akhala pasi kukambirana akathana ndi amenewo pakati pa 10 and 11 kuona kuti kodi chigawo choyamba chatha chifukwa pali zigawo zitatu kena kuti pitirize motani titani mpaka na nkhani izabwere ndi chani izabwere ndipo ndemawa kuli anthu awiri mkulu wa National Intelligence Service CIA ya ku Malawi wakale ndi General John Sonti former deputy army commander operations. Yes. Apa tipitirire bambo Steve Kondwa Banda nkhani ya 90 billion inaperekedwa kwa Amaris koma zikuoneka kuti umwini alibe. A public service special fund trust fund pocheza ndi newspaper ina dziko muno akunena kuti ndalama kwanda 90 billion idaperekedwa ku hotelo ija ya Ameris. Khani takhala kuyikamba tikudikira sitikuzoti report lowerekedwa pale pajakunali committee titani koma atilibe umwini uliwosi ilibe title deed zokhumudwisa 110 billion iyo anapereka 90 I think unasala basi 5 billion ndi jata makakasha athu amakagawana akakasha amakasindisa ndi forex ani forex anthu alinazo ndithu zovuta kwambiri pa Malawi pano ndeno akuti title deed umwini wa malowo sadapatsidwe kapena ma certificate osiyana kuti business idakupatsani kapena ma operation report kapena handover sidachitike zovuta koma ndabasi zinaperekedwa kale munazozibagirisidwa ntchito kale zovuta atwete masewera pa Malawi mazonda maziwa chati makambani za anthu ogwira ntchito mboma mwina inake wamazitenga za serious za simple pa koma mawa mukamakula nkumathamangira kuma 70 pamene zimafunikira mudzadzifuna lero zooneka ngati zachibwana ndiye chimakhumudwitsa kuti alina chewo alipe alibe chita chilichonse choti alankhule angozitenga pa ize koma zikakafika soni ndalama yono akuifuna ndeso kuliso abaga propose nena kuti akufuna kuti public service special fund trust imene aphatikize mwina mkulu lawyer mmodzi aphatikize mkulu ona za kwaikamu wina za insurance komanso mwina abusa amodzi azithandizira kunena kuti kodi izinthuzi zikuyenda bwanji tizenda motani koma pakali pano 90 billion idaperekedwa komano akuluakulu oyendesa pension fund imene alibe lokalata ya handover alibe umwini wachinthu sakudziwa kuti ma operations akuyenda bwanji zovuta Malawi seka kati zabwino koma zopesa chisonere ena kudalira kuti mtsogolo mwadzagule nyumba koma mwina zimene zizavuta zopesa chisoni ndeka ine ake wamatipo chani
zimadabwitsa faina kangokhala phe fana khora naishosha bwezi pano ili patali kwambiri koma amazoti muno ake ngati akungokhala ndi ate tizungangana anake mwina ndrama zakuzo zomwe akuchita mwina kapena mwina manesi wazuwa zomwe akuchita aphunzitsi wazuwa zomwe akuchita madokotala wazuwa zomwe akuchita tiasire chabwino bambo Steve Kondo Banda tipumulire tikheti kubweranso mu chigawo chachiwiri cha programu imeneyi ya Gwede. Chigawo chachiwiri komanso chosiriza cha programu ya Gwede pamene tikuunikira komanso kuzukuta nkhani zosiyanasiyana. Bambo Steve Kondo Banda tisanapite kopumulira timakamba nkhani ya 90 billion yomwe inaperekedwa ku Amalis Hotel komanso umwini alibe nkhani yopesa chisoni kwambiri azosayenda dziko lino ndovuta kwambiri ripoti lija tu msembe ndakuza msembekeze kalikosi inde kaliwerengedwa parliament pano kutani komano zovuta nanji ndali pachiti chonse machita kusowa cholankhula pita ndi nkhani inayo chosowa cholankhula bola tikulia sima bola nakasiya amatiuza amatibera ndalama nkukutuuzani nkumakutuuzani bola muli ndi sima olo kuchipatala kulibe mankhwala iwe ndiwo mati bola tikudya sima olo seulo okumbika olo tamayenda pansi ati bola kudya sima iwo aja koma akutenga ndalama zanu za misewu akutenga ndalama zanu za mankhwala mukugona pansi koma ina kusota bola ndikudya sima iwe kuma bola tikudya sima tikhalira yomweyo paka masomphenya 2063 ati sazateka masomphenya 2063 ngati tiziyenda mene tikuyendera pano ngati andalewa azikhala ndi mtima abe umenewu anthu ambomamo azikhala be ndi mtima oti china chilichonse adyepo ndi chawo atitengere china chilichonse 2063 palibe chomwe chitateka otati tipange review lerolo chikhazikisireni mucha kuti tili patipo anayikayika kuti 1 year tizipanga review izi pa 10 years anayikayika ma 10 years kenako tizapanga mupeza kuti pa zaka kazitatuzi tapanga chivicha kulibe 2063 izikokhala nkhula ngati vision 2020 yongolankhula chifukwa okay dziko lino anthu andale ndamayendetsa tifune tisafune ziganizo amapanga na andale ndi anthu andalewa ngati alibe mtima ofuna kutukula kapena kuti chinthu chipite patsogolo polingalira kuti anthu sadzandivotera kapena ndikhalebe apa nditani dziko lino silingatheke masomphenya amene aja satheka ora takhala bwino chotani ndofunika kuti anthu andalewa tidziwe apanga cheki fakino kuti tidziwe afunsa kuti apa pamene okhala sewu koma sewu mamangawo ndosalimba ndalama zina zapita kuti mankhwala omwe timayika apa mankhwala wasakukwana ndalama za mankhwala zina zapita kuti sizolakwika zimenezo si mwano umenewowo ayi chifukwa chokuti akugwisa ntchito ndalama zathu ife ndamene tili chani tili mabwana tikamufunsa munthu kuti mankhwala apa ayenda bwanji asatiopseze ndi ku polisi ngati akuopseza chilipo kuopseza kuja pamakhadi chilipo chebwino bambo Steve Kondo Banda Airport Development Limited yanena kuti sigulisa ndege yomwe inatchuka mbuyomu kuti ili kulilongwe uku chindege chongokhala tidayikamba sitingayibwereze yonse anthu ena adasiya ndege zaka 17 zapitazo apakiya ati yonyamula ujeni katundu koseko adayikanakana ndadanama kuti ili ndi iyayi ili ndi emergency adayiloleza anthu aja adokagona hotelo mawa kumapita kena kusongo bodzongo tenga mainjini kumapita ndeno oyang'anira ma airport development ilanena kuti achigulitsa chindege chimene alesanene mtengo wache nde akunena kuti basi sagulisa so anthu aonera milengo yonyenyeka ndizoni chilibe zinthu chingadule so ino chinthu chilibe injini mafuna chikhanja ndalama zingati kwa airport development limited chinthu chilibe injini chinthu chakhala zaka 17 nde ukaza olokhoma mapoto akapakapindula chelitiro akacho sapo chani mene muchama okay chabwino iniyo mukabaona chindege meja akagula kapakanacho cha palibe kuli koma kachikaso kuti chabwino kachiseni ku museum bola olokongo mupanga museum kuti ndege ana okay olonjira ina ngati zikukanika kuti sangachipange ofa ndalama zachepa
nzeru zabwino tikupatseni mukhoza kuchitenga kukayisiya kunja kwa airport kapena pena pake anasukula pafuna kaone ndege kani mwayolowa mu airport amangoonera pakasipesikira kati bwanji azikaona chindege chimene chichi ukachikwera mkono to timalowa chonchi timata ni mbali imodzi yachani yamaphunzi nangasemu kuti ndalama zozatani zachepa inu mafuna ndalama zingati mukazemeja kagwera ndalama zingati ino takupasani mechi mukagwera ndalama zingati chepa kwambiri final ndalama mwe ndingapereke 50,000 ineolo jaulere ndikana fatime sa njira ina poti munena kuti ndalama zowapanga anthu ofaso fakuti ukagule njini wepajati ndege kale ukachikhoza chipeja service yachi asimekanika acho watenga kuti ndota kuena kuchoka kunja mwene asayikirire so njira ina eti ingochisunthani pomwe chili paja mukachiyimitse bwino ana akanena kuti funa kukaona ndege kukamuzi international airport adzikaona chimene chichi adzikalowa mu chimene chichi ine kumapeza phindu linake lothandizira airport development imene not ana okha anthu zosiyana sanakwerepo ndege atakwera itayima akaone kuti zimakhala manji mu ndege maganizo abwino kwambiri ndithu chifukwa kungotero ipitirira kuola chimene chabwino bambo Steve Konda Banda Chief Justice amene wali Mzikamanda anapanga ndithu dare ku public kuti izipereka feedback ya makhoti mdziko muno kunali zochitika zokhuza makhoti amene amati open day nakhazikitsidwa I think chaka cha 2023 mu October pofuna kuti azicheza ndi anthu adzafotokozera anthu adzikhala mafunso ndipo lankhulo amene kuwananena kuti akufuna anthu azipereka mmene makhoti experience yawo mmene makhoti akugwirira ntchito kuti nawonso akhoze ntchito zawo kapena atukule ntchito zawo zaku makhotiko akutero koma nambala simunayiketu anthu adaziperekera kuti adzipita konko ku khoti ukagogona pakono khala pakono zimachitika anthu komanso saka sikoyamba timamva kuti kuli judicial chani service commission anthu apereka madandaulo angati okhuza anthu akukhoti majaji magistrate ogwira ntchito mkhoti zachitika poti chani anthu amapereka madandaulo koma munamba mwatiuzapo kunena kuti madandaulo kapena zomwe anadandaula anthu takhonza izi funso loyambirira kapena yankho loyambirira mutipatse limene musadauze anthu sungolankhula koma mutiuze kunena kuti pa madandaulo amapereka anthu okhuza kugwira ntchito kwa makhoti kama jaji kama magistrate katangale ku khotiku kapena ogwira ntchito ku khotiku takhonzapo izi ndipo malizatsake ndi awa ndero ife tikhala anthu omasuka koma anozo ayi mupange chakuti mupange chakuti koma anthu akhala akudandaula pamene chomwe chimachitika milandu kuchedwa milandu nde sizoti machedwa nchani anthu akumwalira milandu yawo isadati inde tikudziwa kuti ndinonso anthu mmakhala ndi zina zambiri kumvera mlandu ndi chinthu chachikulu kukawerenga ku judgment ija kuti mulembe si chinthu chophweka pomponso mafunika kukhala masiku ako holiday oti ucheze ndi banja lako komanso mathokhala kuti uli ndi matenda kapena kwanu kwachitika maliro inde zimenezo timamvetsa koma zina zikunyanya kuli ena nda ulesi mwachita kuti ulesi pachaka ulo judgment osali pako koma ngati amene ajawa anthu anadandaula mudabwera pa chief justice kutuza kunena kuti pa madandaulo omwe amapereka amalawi okhuza makhoti tathana ndi madandaulo awa ndefunso musadauze anthu kuti azinena kunena kwazikanena kwa munthu umalimba mtima kapena kuchita chitsogolo ndi ukamva kuti malizatsi ake ukwamathandiza munaona fake anthu amataka kuti kulisinganga wakuti akuwinitsa anthu MP anthu amathamangira kumene kufoti malizatsi ake akutani akuwaona konote gulu lapitako so sizolakwika koma tiuzeni kuti madandaulo omwe anthu adakhala kudandaula pa zaka zonsezi okhuza ku makhoti ni madandaulo amene mwakhonza katangale mwanthetsa bwanji ku khotiko amene amangidwa pa nkhani ya katangale ndi ndani fa katangaleyo akuchitika nkhani yogula majaji jaji shopping kuti koma mlandu atipatse jaji wakuti anthu adandaula zinthu zambirimbiri zili pati tikupanga zotani milandu yokuza malo zikuti bwanji milandu yambirimbiri imene idayimira milandu yayidayimayi iyenda motani ndi chanthu yomwe anthu sakufuna open day anthu akufuna mayankho akukhoti kuti kodi zomwe madandaula anthu ku khoti pena mudzinyamuka kupita mmamagistrate kuti mukaone osama kuyendera chigalimoto basi mwafika kumene kucha mwatuluka mudzipita mudzikaona m'midzimu
kuti ukhala zikukhala nawo kuti motani judgment ikumayenda ikuyenda bwanji. motani kukafufuza pano mafailo pano akukhala zaka zingati opanda ma judgment chikuchitika ndi chani ife sitikufuna open day a chief justice amalawi akufuna mayankho madandaula akagwidwe ntchito kakukhoti kwa majaji ma magistrate ogwira ntchito boma ndikatakala amene wakula kumeneko inu bwera napa mwauza amalawi kunena kuti talandira madandaula kuti tathana ndi akuti wakuti tapanga chakuti uyogwira ntchito wathuyu tammangitsa mlandu wayenda chonchi zitatere zayenda chonchi osati open day muzipereka ayi kuvala t-shirt chilungamo chikuyenda chiyambire kuti kumeneko kukhotiko 5 timadalira kuyenda munsewu ndi apolisi bandi sikuthandiza kubweretsa chilungamo ku makhoti kuvala koma t-shirt. zochita zanu ngati inu akuluakulu amakhoti zikhale pampalambanda basi zimene zithandizira basi t-shirt nde basi chipewa open day imene tikugwirira iyayi zipite komweko ati yankhe kukuchitika chinyengo chambiri anthu akuzunzika tipatseni mayankho mwa anthu akudandaula nde muzatiuzeni kunena kuti anthu okhaza zoti tikuthandizidwa basi nimene zimafunika fe sinanene kuti tikufuna open day iye number 2023 chabwino yapindula chani open day yapindula chani open day kupatula kukavala matisheti kuyenda ndi polisi bandi china chomwe chapindula open day ndi chani anthu afuna chilungamo pa madandaula amadani amadandaula chabwino ndithu mumalize motero ziko amenewo ndi bambo Steve Kondobanda kuzukuta kugwedeza kutidziwitsa nkhani zosiyanasiyana zochitika mdziko muno pamene timanena nthawi zonse kuti ife siyandale ndipo ife timangokamba zokhazokha zoyeneratso ncholinga yoti zinthu zisinthe mdziko muno timuthokoze Macrin Chitatanga amene ndithu anali pamakina mpulogalamu imeneyi ya Gwede